Sumang kumaigi lilaroi sagol sem sanada angamba mateng pangnakre pausi asina ngahandagi hauraduna langi saitheng nanglaba artist singi thamoi gi paudam haiba latam gi makhada Manipur gi sumang kumaida nupi gi role lauraklibe sagol sem sanaga haktheng nana unaruraba matungda mahak chara ani suna chadaba kuiramle taibang pal thadoklagi haina thauri fauba laisinduna thamlamle haiba report miyamda thamkibaga panthadana ngarang Maitai Tribe Union gi maikaidagi angamba sel gi tengbang khusinakre Union asigi chairwal amana hai iramdam asigi sumang kumairoi lilaroi ama oiriba sagol sem sana lamdam sida thokliba thokdoksing asina maram oiduna artist oiriba makhoida aduki matik awaba saitheng nangduna tha taruk taret lom henjilakle artist singbu mari leinabo authority singna mijeng sangbiduna awaba taraba makhoigi damak tengbang biyo loinana iramdam asigi mingsel oiriba amade mingsat purakpada achauba thodang lauriba loinana laibak ama sembadasu artist ki achauba thodang lai haibasisu kaubidaba sumgane awaba taraba artist singbu lamdam sida laibiri baisilina khudingmakna angamba mateng pangbiyu amade makhoibu yokhatpa haibasi tangai fadaba thodang amani haibasi kaubigano artist amana charana machaduna hingle haiba tabadage union gi member singna chatuna ngamjaba sel gi mateng pangjarubane Aikhoi amatane aikhoi punsilasi haiba kaufade haire sagol sem sanagi maikaidage loisang amada deputy director oina thabak tawrambadage potharaba singjamaidagi miyoi amanasu angamba selgi mateng pangbiramle aduga atopa miyoi amanasu unaba lakpirambaga loinana hangsit soidana lakani haibagi thajaba pibiramle hainasu phongdorokle